Tá muid sin seo Chill Chartha agus tá muid ag déanú cheolchoirm mar fáirt den Fleadh Cheoil Chill Chartha. Tá mé héin agus Natalie Ní Chasaide ag sin am an ocht agus tá muid ag súil go mór sin. Ihe mór ceol ar draíochtúil is stáitse. An nacht bé mé héin, Iarfhlaith Ó Domhnaill, Áislann Chill Chartha, Conor Lyons agus Roisín Chambers ag sinam ar an stáitse. Ach an rud go bhfuil rilí sceitmíní ar an faoin nó go bhfuil ceoltóirí óga na háite ag sinam ag oscailt na híthe. Is cifann lom nar bhí mé óg agus ag fólam ceol, sílam héin an rud is tábhairtaí ná na deisina bhar mé galar stáitse, raibh na ceoltóirí eile. So tá sé ionta tábhairta dúine ghfuil na páistí óga galar stáitse chun tús a chur leis an ihe agus rinne muid cheardlann ar air lo. Bhí muid ag cleachtú ceol le Natalie agus Iarfhlaith Cheoil Chill Chartha. Sinne man fidal. A rare bhí session as sí John Joes an teach tabarne Susan Balla. Sinne man agil agus tá sí inta mai mar bín crack agan agus bí muid cant faoi cin ardán an ceannas fear agus rudí mar sin. Ní raibh an aní de chreidiúint ar chuala midí an tún an ceol acu thug siad an inspráid am héin agus Iarfhlaith. So bhí muid rilí gur éis seans áil iad leis an turn státe mór agus chomáile sin aithnachar arthú coppla tún hinnim lotha agus éisteach lotha in nacht. Nar bhí meisiigh fásan níos ní raibh an méid sin ceoltóirí óga. So tá mínta brada las. Tá éireacht agus tradition sa cheantair seo. Den tradition an na gáil siar na bliantaí agus tá sí tábhairta dúine ghfuil an tradition a galar raibh agus tá glúnóg de teacht. Tá mo iad ag sinnim ceol agus ar mór ag sinnim ceol so tá is tradition é seo mo chláán. Tá mé geirí leannacht leis. Ní mai go gataí as teachtasteach mé dínta bradal a bheith an seánart. Dóla mé chuidir smódim a ceol ó mo iad. Agus ag air agus bhí mé geirí éáise leis is smó leis na léiche. Tá si do chreidt an méid túúns atá acu, chomh, cheolchoirm, túúns choneamh gan áthacha is as bailla clíad domsa agus níl aithneagam ar na túúns ar fad go siad ag sinnim, so sin mo chud réaltaí. Is ceoltóirí an maith, Natalie agus Iarfhlaith agus tá sé go an maith tá siad ag teach go dtí Chill Chartha. Spréileann a bheith ar an ardán agus tá méid siúil go mór a bheith ar arís. Faigheann me se lean an bridge ó Natalie agus Iarfhlaith agus daoine eile. Tá Fleadh ionta tábhairta dúin an seo a Chill Chartha. Tá sé lárnach sa bhliain seo agus tá muid faoir buíoch don Donald Sweeney an fearrtha ag agrú gachrod agus Deirdre Cear chomh maith. Agus gatainna tá bunseach leis an Fleadh Cheoil Chill Chartha. sé rilí deas teachtarás go tíorchana agus tuairte ráis den náit den foiinte ina bhfuir me sem anchuid am chuid ceol agus inspráid agus passion den teanga agus den ceol. So tá sé rilí speisialta.